Сабаш Рефингас Хайрлу Олсен, Мартның Бұры, Заман, Яңы Хаберлерін Айдын Лата, студияда Мавиле Мұхтарова, Чылышам. 2014 сенесі Мартның Бұры, Джума Эртесі Куноэда. Ярмада шерлерінде Русейге қошылмаға істегенлер митинглерге чықты. Кешіледам чықлар шерні контроль ете Балықлавада есе Руси арбейлері Девлет Сыңыр Хызметі Деңіз Қараволының бөлігіна блок ете. 4 ел эвелсі байрының Иль куну насылыды. Келіңіз хатырлайық. Решение принято единогласно. Уважаемые... Кефенің ижалжы мақкемесі Сулейман Кадыровның үкміні бір саттан сеслінді режектор региональ межлес азасына қаршы сепаратизм давасы уйдырылғаны да. Бұның себебі есе Фейсбукта язғанлар олды. Екі ел әвелсі Сулейман Кадыров Қырым Украинадыр деп язғаны да. Прокурор оны 3 елға шартлы олара қапске алмаға ве ачық валиетіні 2 елға яса қатмеге талап етті. Сулейман Кадыров мақкемеде соңғы сөзге чықып, Русияның Қырымда япқан қанунсыз әрекетлеріні қайд етті. Қады оны 2 кере тоқтатты. Бұны Русия қанунлары біле яса қыты, чүнке әрбір қабатланған күші соңғы сөзінде фікріні айдынлата біле. Сулейман Кадыровның адвокатлары қадылар үкім шығарғанда қанунға әсасланажақ деп үміт етмей. Оглашение приговора, никто из нас иллюзий не питает. Мы уверены в том, что это будет, конечно же, обвинительный приговор. Дай бог, чтобы я ошибался. Ялталы терроризм давасының мобюсы Мирусин Куку Ростов-на-Дону шеріндегі 4 номералы СИЗО-да тұтыла, оны есе ФСБ контроль ете. Бұл ақта журналист Антон Наумлюк білдірді. Адвокат Александр Попковның мәліматына көрек, Куку мескер изоляторға ауыштырылған соң 12 күн бір кішілік камерада қалды. Русия қанулары есе бұңа анжақ 10 күн бере. Айны СИЗО-да Ялталы даваның дабыр мобюсы Муслим Алиев тұтыла. Оларның давасы мартының 5-ні ұзатылды, түнеуін прокурор дава мәліматларына сеслендірді. Емир Усин Куку ве Муслим Алиевден ғайры бұ давада Арсен Джиппаров, Рифат Алимов, Энвер Бекеров ве Вадим Сирук мақкем өтілі. Оларны Русияда ясақланған Хизбут Тахрир тәшкілятында іштірак етмесінде қабатлайлар.
Бір кішілік наразылық флешмоб ве ЮНЕСКО ғамұрадятларының ілк нетижелері олды. Ишгалжелер ған сарайының йоғы тілмесі реставрация олап, деп жематқа ісрарнен аңлата. Мемаржылық едекарлығының вазиеті ісе Украинадан қалған екен. Ишгалжелер йоғы ткен ған сарайының журналистлерге көстергенлер. Зәйрет вақтында епілған сақты тамерішлерінің мұзбет недежелері аққында айтылды. Русия кейсе минидарлығыны білдірмеге ұнутмадылар. То, что говорят там черепицы, не татарская, ну и что не татарская. Дало государство на большое-большое спасибо сказать и использовать эти ресурсы. Крики, которые, это можно сравнить с человеком, которого спасли, когда он тонул, и он возмущается, чего это его за волосы хватали. Қырым татарлар хан сарайына қорчалайық деп флешмоб башлатта іштимай ағыларда хэштеглернен фото ве видеолар дерчетіле. Ляқайт қалмағанлар хан сарайының йоқы тілмесіні тоқтатмаға чағарда бөле мұрадятны Украинада ЮНЕСКОға йоллады. Шындылық бұл соңғы хабарымызды реферна саба яйыны девамыте барынын ил күні суқылғанына бақмадан сыжақ ве гүзел кечсін. Көршімек үзірем.